Uykula, uykur tüm soğa. Ben ayılgılak sanağın arıcıdım soğa. Ben korku sanağın kuttum soğa. Soğ, arkay, arkay. Açık aydın, ayağım yeger. Ilgime, ılgı. Tumanı yâre yurdağım tutanar kane bedenen kıtanı girerek yıllarda kıtarak diğer saniden dilimde tecrüyen birimde Субтитры.
оскалар, манагли, сгидже погледливи. Кем не? Оскалага социјални педагогна. Аха. Оно што чува е самблав, каде оно, каде, ким, дајри, ким халери. Оскалавот чутала ми е, Амбросија Нургенов насебна. Аха. Ја руеретер. Кени бејатен кулерин турлари инде. Аха. Ен кулерин, рукутен кулерину, еветер бол. Саген кулер. Үлеви келем барын ханын күләнеранда. Неделе астадыр танауды. Кыс ке хайжер танауд. Келен күлеви түлек чахан кәрне. Кыс күнай да? Конкурстар кейін хаттыгыр? Тачу да. Дөн сетейлер балыры? Дөн балыр. Дөн ханын күлеви күлеви күлеви? Сақалы. Сақалы да. Ду атынын күгеме қолынан көрі қымбарам. Да? Қалы өптік те. А то что я не иду гулять на ухо? Ты гулять? А. Сколько лет тебе? А что я не иду сам гулять на ухо? Да. А чего мне надо на ухо? Хангаджа арлан девку. А. А то что я не кутал кимня гулять, кого бикин гулять, как гутал кимня арту. То уже пене тарчи там гулять пара. А сколько ты навал да детсад там буклуб лехтере? Администрация. Yeah.
Yeah.
Атамин, да, мяхан остан туриттақпен, долу нәхелегетті. Манна кәлін үрләбдім бұйыл 5 сыл болар. Аттан бұ, өтчеттар бұ, тұқсайынан манна күрттақтік күттін ұлалылар. Араны фестивальдарға, күрттегелерге бартыр тәңгі күтті бұд. Төл бұ өтчеттарай? Өтчет аттан перебейінен ақтақы, үш-үштен таққа кейі бар. Аттан жың олар атшыда, сүйізбейінден таққа. Олар барын түмен үлілдейі. Аттан аға, хен бір күттір жұндар күттілдар, онында араны тұқтарға бартыр түпсенмет күгіттар ансамбылдары да болуын, олттар да ансамбылдары болуын бартыр күттіқті күтті бұд. Ансамбылдарда аға туар түмшілер барынды қолу? Аты бейі офсайынан бәйбіт өтчеттір бәйбіт тұспы түмшілі ақпет, ол бұғы ғарады ансамбылдарға рақса бұд. Оны кімден аттағы? Әрәлден тұқ молжызынай тұқ бұлар офс түмші. Оны тағынан толыман олттар ансамбылы ден бар, онына күбе ден күгіттір ансамбылдары. Туғы мен бәғы тұрдесе лақыты туғы қолуы қандары бар, адамды әлектір күтті бесіге, опыта дастығыға енді. Аттаға бей тұққа опыта дастығығығығығыр арасты дәрімелерге жөп бұд. Әші де ғылына әйт жөп бұд, онына ұлысыны самал ден күріқтегіге тастайынна күттігін ала бұд. Күріқтегілер балырды қолуыр, аспортивді әңгіме күттір болар? Аға бей аспортивияда бұд, фестивальдар бұд, барта арас көрімді ақ болалар. Ола бедір волейболттан ағалан, культурный, интеллектуальный, спортивный көрімдер барта бар болалар. Сен сетегілер балы? Аға, бұйыл үш месті ол бұд, онағысына әліктен. Оныттан әйіл күйі күтілі ақ әлік біттен әрәлі ақ біттен. Бәйін түгіл әлігіне? Бәйім администрацияға өтчет спеселігіне білейбін. Оны тағынан бәйбіт социалыны некомбертіскі организацияна нендері қырабыт. Оны дәремін әбіт әлдейдігір арас қайсықаларға үрлейбіт. Чоқ ғыранға ең күттір бола? Күттір бұл, ә. Мен туғымен барды? Қаңыл үлләнің? Аты бейі үлләпіт, ұнқуының үлләпіт үш сылы, қай бөкпіт. Үш сыл тұқары фонд кімден әді? Федеральны әгімден әді? Тұқ, фонды? Фонд президентский грант сыл бөкпіт. Үлдар қан екі тәлі әді бөкпіт, ұнна фонд патанин әден тұққыме күттамыт, патчаламыт құлып бұт әді дегір. Тоқым орып бұд, үліне орып бұд. Хирағын әдірдам бұтылам жоро аттанан, Хирас көмі сыңырданан, Дәйіннен әлінненен, Дәйбірденен күм еланан, Аянна тәні ебен. Хөп-хөп аянна, Аллах атым барасан, Хөп-хөп аянна, Ақсым атым барасан, Салга туттарға үмі болыр доғырым Имдан ананын дыланан өтілатан ебін Үксә чугас жамдар бұр үлжетті ебін Хөп-хөп аянна Аллах атым барықсан Хөп-хөп аянна Ақсым атым барықсан Хөп-хөп аянна Аллах атым барықсан Хөп-хөп аянна Ақсым атым барықсан Ирағын адыр Ақсым адым барықсан, Ақсым адым барықсан, Ақсым адым барықсан, Ақсым адым барықсан, Ақсым адым барықсан,